bezikolo sasazo babemana umkhaba abanye abantu besithi kaloku wena awuthe uzayakha le tempile emveni kwensuku ezintathu. Baphulaphuli bezikolo sasazo basemfuleni. Itimbali yeBhayibheli unina akumbona uYesu wanga ilamini wayemi phambi kwababa omkhulu uSimoni noAnna. Wathi uMaria akumbona unyanakhe kule meko bani wakhumbula amazwi ayethethwa ngumama omkhulu uSimoni esithi nawe Maria ihlele izawuthutsha nowakho umphefumulo. Baphulaphuli bezikolo sasazo ngoku uYesu uleliswe phansi amadoda amabini ayesenzukana selejinga enqamlezweni. Ngoku kuzonyuswa lokaYesu umnqamlezo phansi. Kuzonyuswa lokaYesu izikhonkwane ezazibethelelwa kuye ngakaphani zamkhena zaqhaphuza inyama nethaphu. Akwabikho gazi liphumayo ngoba he was already dehydrated. Baphulaphuli bezikolo sasazo onyuka lo mnqamlezo wangawuvuma ingoma kumaculo asewisile elithi ndandikhulula nguwe entolongweni yam. Baphulaphuli bezikolo sasazo masivumeni ingoma sibiza uMshumayeli asikalela okokuba emveni kwexeshana uYesu selejinga emnqamlezweni ethulethe cwaka kwenzeka ntoni na. Masivumeni baphulaphuli bezikolo sasazo uba umfundisi umlungu azosikalela okokuba leliphi ilizwi lokuqala lithethile uYesu emnqamlezweni. Fumani bantwana basekhaya mfundisi umlungu yase ngaphambili. Umphathi nkqubo umfoka makhe ndibulise kumfundisi uDaniso Madibomde, ndibulise umama uNdlunkulu, ndibulise iBishop oba ubefundisi, ndibulise umama ubefundisi umama uBishop, ndibulise mfoka Mpembo semaqhosheni, ndibulise iRhamende kaThixo ngelika Kristu gama. Amen. Amen. Masifumane izwi likaThixo kwincwadi kaLuka ka23 ngomqolo wama34. Kukho amazwi pha abhalwe ngolu hlobo, afundeka ngolu hlobo. Wathi ke uYesu bawo baxolele ukuba abayazi into abayenzayo. Eli lilizwi likaThixo, makubulelwe ngalo ngoku nangona phakade. Amen. Baphulaphuli sifike kuvutho ndawo zihlobo zam ezithandekayo ngale ntseni banda kwethu sohlukene naye uNozabetheka bemmonqoza behamba bemrhuqa ethwele isithaba sam entloko. Iwe sihlobo zam ezithandekayo unina unyembezana umane mkhangela banda kwethu xa befika phezu kwentaba zihlobo zam ezithandekayo. Ewe kwamadoda ebilangazelela le nto yenziwayo amphakamisa isandla asixhoma ekunene nangasekugqele ambethelele emnqamlezweni. Zihlobo zam ezithandekayo wakhangela phezulu waphinde wayithoba intloko yakhe wathi bawo baxolele ukuba bayazi into abayenzayo. Yewe mphulaphuli wam, yewe sihlobo sam usiqonde selele uphelile uxolo apha emnqamlezweni sebebelanye ngayo nengubo zakhe wabelana ngazo. Yewe mphulaphuli wam
ngoba uxolo luphelile ewesihlobo sami esithandekayo engayimina yodwa kayexothosa mphulaphula wami kwakuphela uxolo wafika ekhathini umntwana sophela uxolo wamanga ethi ndembelele umanga kwakumnatshana ewenyana womuntu ewesihlobo sami wethi bawabaxolele ewemphulaphuli wakhumbula ngenye imini kayexothosa unesabethela ithi kwathi ke Luka sisithandathu kamashumi mabini wafika kwintombazana enethumbe wathi thabathukuko lakho uxolele isono sakho hamba mphulaphula wasekhaya loloxolo luke labonakala mphulaphula wami akufika uMatewu esithi madoda akakubani uthe wakhona noma kuyasiqhenqa uxolele kuyasiqhenqa oloxolo mphulaphula wami kuyasithi noma uyathola umnikelo ungenela uxolo awunekwenzanto awuphethe umnikelo ungekho uxolo ushiye uyawuxolelanisa nomzalwane wakho ewemphulaphuli ewe bawabaxolele abayazi into abayenzayo ewemphulaphuli lelo xolo awufike madoda selembambile umama simfumene lona ekreqesa sisihlobo sami esithandekayo wema uYesu wajonga phansi waphola emhlabeni athe madoda angena xolo umthetho kaMosisi ethi basimfumene basimbulale simxolube ngamatshe bawabaxolele mphulaphula wami waphakamisa inhloko uYesu wathi kubo ongena sono akathabathilike akhibisele wajonga phansi xa yaphakamisa amehlo mfasindini baphina abamangaleli bakho mphulaphula wasekhaya ewe lelo xolo mphulaphuli athetha ngalo yeMatewu xa iqala ubafundisa athi bawo wethu osezulwini ewe sixolela amatyala wethu ukuze nathi sibaxolele abanamatyala kuthi ilapho mphulaphuli ekuseni nje ewe lakuphela uxolo liyathamba ukholo lakuphela uxolo siba sinesiphithiphithi kodwa ndifuna ukuthi lakuphela uxolo mphulaphula wami like labonakala ngenye imini selemxuluba ngamatye amadoda uStefano waphakamisa isandla wabona efulekile amazulu ungabawisele sisono ewe mphulaphuli xa ndizawujika nawe ekuseni nje kukho abantu abathi ndisambona ehlala esangweni anawungena mphulaphula wami kodwa ekuseni nje uthi uYesu ke ngoku mandibuye uthi uYesu apha uYesu sinika uthando uYesu sinika forgiveness uYesu sinika the mercy into asinika yona lolo xolo efuna ukuthi nami phakathi kwami nawe makubekho uxolo ewe mphulaphuli kukho amakhaya anentanda ngenxa yokuphela koxolo mphulaphula wami kodwa xa ndizocenga ekuseni nje ndifuna ukuthi uthi uYesu apha bawabaxolele ewe ukuba bayazi into abayenzayo ewe ebengaxakwanga nto unozabethela uYesu kaThixo mphulaphula wasekhaya ngoba uthi xa ethetha kwincwadi kaMatewu bendinokuthumela izithunywa zezulu ewe uba wandihlangule kodwa ngenxa yale ndebe elo xolo wathi akuyichola indlebe wayibuyisela mphulaphula wasekhaya ndifuna ukuthi ekuseni nje ibani noxolo nabanye ngabantu ibani noxolo le nto ivayo xa yethetha umphula ethetha bandakwethu ekuseni nje uthi elowa phakuni
makahlale noxolo phakathi kwenu mphulaphula wami. Ewe bawubaxolele ubaba yazi into abayenzayo mphulaphula wami, kodwa xa ndisawujika ndifuna ukukushiya usendleleni ungamazi okokubana uyesuka Thixo into ezizama uyicenga ucenga okokuba ngaba into ebeyithunywe ekhaya afike yenzile. Ngoba sihlobo sami, ewe xa bembona amadoda bevele ngefestile bathi akulethi into, ngiyambonela lo muntu ulandelwa lelizwe lonke. Lunjalo xa yevela amadoda esabona uYesu afike sithi singa ndingabona uYesu phulaphula sekhaya. Akekho omnye umuntu esinokumbona ngaphandle koYesu ngoku nangona phakathi. Amen.